Chronicles pakhatna bung 20. Davidin Raba a lak. Chun lalhai chu indonaa kum tina an fe a hun chu a hung zo chun hieng hi a hung na. Joab chun sipai thilthawtheina chu hmangin Amon mihai ram chu a suksiet ta a, a hung a, Raba khawm chu a hung run ta a. Amiruokchu David chu Jerusalema khan a um a. Joab chun Raba chu a hung run a, a hne ta a. Chun David chun an lal lua inthawk chun lallukhum chu a lak a, rangkachak talent tluka rik a nih. Chun lunghluhai khawm a um bawk a. Chun chu chu David lu chunga chun inkhumtir a ni ta a. Khawpuia rallak sumhai chu a hung lak suok a, tam tak el a nih. Chutaka um mihai chu a hung ṭhuoi suok a, hreipui le thir kuoikimhai le thing atnahaiin anni chu sin an thawtir tawl a. Chuong ang seng chun David chun Amon mihai khawpui po poa chun a thaw a. Chun David le mipui po po chu Jerusalema chun an kir nawk ta a. David a mihaiin mi lienhai an that. Chun hi hnunga hin hieng hi a hung na. Philistine mihai le Gazera indonaa suok ta a chu. Chun Husath mi Sibekai chun Rapha naupa Sipai chu a that a, anni chu an tlawm ta a. Chun chu hnunga chun Philistine mihai le bawk indona a um nawk a. Git mi Goliath unaupa Lami chu Jair naupa Elhanan chun a that a. Chun mipa feingul chu puon khawngtu khaw thei ang a nih. Chun Gatha chun indona a um nawk a. Chutaka chun mi lien tak el hi a um a, a kepar le kutparhai chu 24 a na, kut pakhata kutpar paruk pei. Chun ama khawm chu mi lien chia pieng hrim a nih. Chun ama chun Israel mihai a hung hrawk lai chun David unaupa Simea naupa Jonathan chun ama a that ta a. Hienghai hi Gath khuoa mi lien hrima pienghai chu an nih. Chun anni chu David le a siehlawhai kuta chun an lo tlu ta a.